það að tala gegn séreignarstefnunni að segja við ungt fólk að þú eigir ekki að eignast þitt eigið húsnæði. Það það sem við erum raunverulega að segja. Og þegar við erum komið með, fyrstu kaupendur í ákveðin, krappan dans varðar allt hagkerfið, að þá verður það hræðileg skilaboð að segja við fólk, já nei, þú átt ekki að eiga þitt eigið húsnæði, þú átt að vera leigjandi út af því að séreignarstefnan eitthvað sem hræðilegur hlutur. Þetta eitthvað sem þarf að komast miklu meira á dagskrá þegar fólk að tala gegn séreignarstefnunni. Bara að við erum þá að segja við fólk sem núna lifandi að þið eigið að vera leigjendur. Og hvað þýðir það að vera leigjendur? Það þýðir að einhver annar eigir húsnæði. Jú, góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið Pæling dagsins. Ég heiti Þórarinn Hjartarson og í dag 20. og 7. október og árið 2025. Þessi þáttur á boði Drífa.is, Alvörubón, Fiskhúsið.is, Bæjarins bestu pilsur, Happy Hydrate, Pálsson fasteignasala, Pálsen bílrúðuskipti og heitir Pottar.is. Þessi þáttur verður alveg sérstakur, hann verður svona gamla mátan. Ég búinn að skrifa niður bara svona punta hjá mér sem að mér langar að ræða í dag, en það hefur að gera með fasteignamál sem að ég til mig allavega að vera nokkuð sjóaðan í og allavega í það að ræða þetta. Og ég ætla að fara yfir þetta í dag. Ég lendi smá það frekar vandræðalegt að segja frá því, en eins og ég hef sagt við ykkur áður, þá þið með mér í þessari vegferð. Það að segja að ég lendi í basli með efni sem ég var búinn að taka saman. Ég var búinn að taka til svona klippur úr Sprengisandi meðal annars hjá Kristjáni Kristjánssyni, Tómas Sóul og fleirum til þess að ræða þáttinn í dag. En ég tók upp örugglega 6-7 klippur án hljóðus og asnaðist líka til að exa alla glugga hjá mér, þannig að það fyrir bí. En ég ætla bara að ræða þessa hluti og ég held að þið munið njóta þess, því að það mikið af hlutum sem búin að eiga sér stað, sérstaklega varðar fasteignamarkað, og ég held að við séum einfaldlega komin í ákveðna vegferð þannig að óbreyttu þá munum við sjá að óbreyttu munum við alltaf sjá einhverjar breytingar. Það alveg fyrir séð út af þessari vaxta ákvörðun Hæstaréttar sem átti sér stað núna bara fyrir örfáum dögum, og sem olli því að allir sem hafa með einhvers konar lán að gera, það að segja þeir sem að fjármagna þessi lán, hafa breytt sinni stefnu, og nú síðast rétt áður en ég byrja að taka upp, ég að taka upp hérna klukkan 1 á mánudegi, voru lífeyrissjóðirnir sem slógust í hóp þeirra banka sem hafa breytt sinni stefnu og einfaldlega ekki að lána verðtryggð lán. Og sumir fagna þessu, sumir hafa verið að fagna því að verðtryggingin sé að einhverju leyti að fara út. Breki hjá Neytendasamtökunum fagnaði því að þessi niðurstaða hefði komið út af því að þetta væri sigur fyrir neytendur og að bankarnir hefðu, að mati Hæstaréttar þá einhvern veginn verið að sinna illa sinni upplýsingaskyldu, og að sumir neytendur ættu kröfu á bankana það að fá fjármagn tilbaka, þar að segja að lánin hafi ekki staðist einhver skilyrði og þar að leiðandi væru ákveðnir aðilar sem ættu inni hjá bönkunum. Ég kann ekki nákvæmlega að fara með það nákvæmlega hverjir eiga inni eða annað, það náttúrulega ekki einu sinni komið í ljós, en aftur á móti það langar mig að tala svona heildstæð áhrif á þetta. Og það var hann Þórður Pálsson sem var á Twitter með frekar góða greiningu á þessu, og það sem hann einmitt fer yfir þessar breytingar sem hafa átt sér stað í kjölfarið á þessu, og mér langar að lesa fyrir ykkur status sem hann birti strax í kjölfarið á þessu. Og hann bendir það að hann og Agnar Tómas Möller hafi verið í Chess After Dark þættinum, þar sem að þeir eru að ræða það hvort að fólk ætti að taka verðtryggð lán eða óverðtryggð lán. Og þar segja að þeir báðir í þættinum að þeir myndu taka verðtryggð lán og að löngum kjörum, þar að segja þessi 40 ára lán. En Þórður skrifar á Twitter: í ljósi þess að bankarnir eru hættir að veita verðtryggð lán nema til fyrstu kaupanda, bendi á að ég og Agnar Tómas Möller vorum spurðir í lok Chess After Dark í síðustu viku hvaða húsnæðislánum við mæltum með og nefndum báðir verðtryggð. Ég óttast að dómar í máli Neytendasamtakanna eigi
eftir að verða neytendur dýrkeyptur. Fyrir í þættinum hafði ég farið yfir kosti verðtryggðra lána fyrir íbúðarkaupendur og þá sérstaklega ungt fólk. Þeir eru í stuttumáli að með löngum verðtryggðum lánum festir fólk inn í greiðslubyrði til langs tíma. Ef fólk er á breytilegum óverðtryggðum vöxtum þá þarf það að geta staðist miklu meiri sveiflur í greiðslubyrði. En með verðtryggðum vöxtum er verðbólgu bætt á höfuðstól og koma fram í hærri framtíðar afborgunum. Fólki er þannig í raun lánað fyrir sveiflunum í stað þess að greiða þær út í hönd. En hvað með löng óverðtryggð lán? Vandinn við þau eru að með verðbólgusögu Íslands eru fáir tilbúnir að lána slík lán nema með slæmum kjörum. Vegna þess hversu mikil verðbólga hefur verið eru fjárfestar tilbúnir að lána löng lán á lægri verðtryggðum vöxtum en væntum raunvöxtum á löngum óverðtryggðum lánum. En eru verðtryggð lán ekki afleiður og sérstaklega áhættusöm eins og álitsgjafakórinn hefur reynt að sannfæra okkur síðustu 15 ár? Nei, verðtryggð lán eru tiltölulega áhættulítil einmitt vegna þess að þau eru að hluta afleiður. Og svo heldur hann áfram með þetta og bendir einmitt líka á að aðgerðir Seðlabankans og nú dómur Hæstaréttar er að ýta ungu fólki og láglaunafólki út af fasteignamarkaði með valdi og við það bætist svo dýrt regluverk á byggingamarkaði og lóðasveltastefna og bætist við svo dýrt regluverk á byggingamarkaði og lóðasveltastefnu Reykjavíkurborgar. Og það er þetta sem að mér finnst vera eiginlega aðalpunkturinn í þessu er einmitt að núna eru gríðarlega margar breytur sem eru í rauninni að þrýsta á það að fólk muni einfaldlega ekki geta keypt sér húsnæði og það er eiginlega flestir sem eru sammála það sem að hafa eitthvað tjáð sig þessi mál sem að vinna bæði í fasteignamálum eða byggingamálum eða hjá bönkunum að fólk einfaldlega getur ekki staðist þær kröfur sem að sett hafa nú verið. Og ég ætla ekki að fara að benda á einhverja sérstaka lána skilmála en mér minnir að sé 8,15% skástu vextinir hjá Landsbankanum og að þeir einnig eru komnir í þá stöðu að þeir eru bara að lána eða setja fólk í þá stöðu, réttara sagt, að þeir eru bara að lána að mér skilst eins konar lán. Að kaupa eða selja húsnæði er ein stærsta ákvörðun lífsins. Þess vegna skiptir máli að hafa ekki bara sölumann heldur ráðgjafa þér við hlið. Hlaðvarpið fjallar mikið húsnæðismál og því er það í samstarfi við þá færustu í geiranum hjá fasteignasölunni Pálsson. Pálsson fasteignasala leggur áherslu á persónulega þjónustu, fagmennsku og gagnsæi. Notast er við sérstaka ferla sem að tryggja það að bæði kaupendur og seljendur vita upp á hár hvernig að þessu er staðið. Allt frá undirbúningi myndatöku til loka sölunar. Boðið upp á fría ráðgjöf og verkfæri eins og eignavakt.is sem sér til þess að þú missir aldrei af réttu eigninni og verðmat.is sem hjálpa þér að taka upplýsta ákvörðun verð. Heimsæktu pálssonfasteignasala.is og fáðu þína persónulegu ráðgjöf strax í dag. Það hefur nú verið þekkt að fólk getur fengið sér svona A-hluta og B-hluta lán. Það er að segja að A-hluta lánið er upp á 70% sem er með lægri greiðslubyrði og að lægri vöxtum á meðan að B-hluti er einhvers konar lán sem er oftast til 15 ára, það er að segja styttri tími en er aftur á móti dýrara og það er náttúrulega verið að skapa ákveðin hvata fyrir fólk að reyna að niðurgreiða lánið sem að nær umfram þessi 70% sem eru þá 10-15% í einstaka tilfellum náttúrulega herri ef að fólki bauðst einhvers konar herri lán. En fólk var alltaf að greiða inn á þennan B-hluta til þess, þetta var oftast 1% dýrara eða eitthvað því líkt. Og það sem er sérstakt að fylgjast með núna er að núna þegar þetta er orðin staðan, það er að segja að það eru bara ein kjör fyrir alla, að þá þýðir það að allir eru jafnaðir við áhættuna. Það er að segja ef ég til dæmis er að fara að taka húsnæðislán og ég á til dæmis kannski fyrir 50% útborgun, að þá er ég að fara að fá sömu lán og einhver sem er með 80% og þetta náttúrulega líka hefur að gera með það hvaða lánshæfismat Creditinfo gefið þér. Það er að segja ef þú ert með frábært lánshæfismat að þá ert þú ekkert líklegri til þess að fá betri kjör en aðrir. Bankanir aftur á móti meta það þannig að þú ert með mjög lélegt kreditskor eða lánshæfismat að þá færðu einfaldlega ekki lán. En það er svolítið sérstakt að eins og í Bandaríkjunum þá eru til það sem heitir subprime loans.
þar sem að áhætta innan ákveðina hópa sem eru með lægra lánshæfismat alltaf fá sem sagt lán á verri kjörum út af því að þeir eru að dreifa áhættunni innan þess hóps sem að ræðir. Og þeir sem eru kannski mjög ólíklegir til þess að lenda í vanskilum eru þá að dreifa þeirra áhættu sem að fyrir hendi innan þeirra hóps. En á Íslandi þetta bara þannig að allir eru einhvern veginn að dreifa áhættunni saman. Þannig að það að segja að þeir sem eru kannski samviskusamir og eru ólíklegir til þess að lenda í vanskilum, að þeir eru að dreifa áhættunni á sömu kjörum og þeir sem eru miklu líklegri til þess að lenda í greiðslu vanda eða vanskilum. Og þá einhverjir sem að benda á, það eru náttúrulega bara 3 bankar sem eru í því að veita lán, þannig að þetta fákeppnismarkaður, þannig að það mjög gott að það sé verið að sýna þeim aðhald. En ég hef reyndar aldrei skilið þessa röksemdafærslu út af því að ég veit ekki hvort það séu 18 eða fleiri sem eru að veita lán þegar lífeyrissjóðirnir eru teknir inn í myndina. Og á einhverju leyti hefur verið alveg ótrúlegt að fylgjast með þeirri umræðu það að það sé fákeppnismarkaður hjá lánastofnunum, því að það eru ótrúlega margir einmitt að keppast það að reyna að búa til sem hagstæðust kjör, þar að segja að fólk mjög mikið að keppast það að reyna að veita þér sem best kjör á húsnæðismarkaði. Þess vegna, til dæmis þegar maður er að hlusta á Ásthildi Lóu tala þetta á víðast hvar þegar hún kemur fram, sem að náttúrulega keypti rándýra eign á sama verði og hún fékk í 2007 og lifði þar að mér skilst leigulaust í lengri tíma. Hún var nú í viðtali daginn og sagði að synir hennar væru bara hvað sem hún held hún hafi lýst í sem PTSD eða einhvers konar áfallaröskun, að þeir þorðu bara einfaldlega ekki að taka lán því að Ásthildur Lóa hefði lent svo hryllilega í þessu. En ég velti fyrir mig bara, ef ég væri sonur hennar þá ég 100% að fara að reyna að taka húsnæðislán ef ég skildi fá sömu kjör og hún fékk á sínu tíma. En þetta eins og þetta rosalega sérkennileg umræða þetta allt, að við séum að tala þetta svona, en hins vegar að þá mjög vond staða eins og ég var að tala áðan, og Páll Pálsson sem var einmitt á Sprengisandi og í samstarfi við þetta hlaðvarp, og það ekki ástæðan fyrir því ég að nefna hann sérstaklega, en hann stóð sig mjög vel á Sprengisandi. Hann kom fram og benti á það að ef að þessi skilyrði verða fyrir hendi og eins og Daði Már Kristófersson fjármálaráðherra sem var í Sprengisandi á undan honum, að ef að það raungerist að ríkisstjórnin, og Páll sagði þetta í Sprengisandi, Sigmundur Davíð og Daði Már Kristófersson sem voru saman og undan Páli Pálssyni og Má Volgan Mixa, þar sem þeir voru að ræða fasteignamálin. En Páll benti á það að ef að Daði Már Kristófersson ætlar að gera það sem hann sagði í viðtalinu sem var hann undan, að hann ætlaði bara að fylgjast með því og sjá hvað myndi gerast, að þá nokkuð fyrirsjáanlegt að þetta myndi enda illa. Og ég var eins og ég segi, ég var búinn að taka saman myndbandið með Palla, með Má Volgan Mixa og Kristjáni Kristjánsinni í Sprengisandi í gær, 27. október, að hann bendir á að, og nú ég að vitna beint í hann, ég var búinn að taka þetta myndband til, en þið verðið að fá þetta svona. Menn eru að búast við því að náttúrulega yfir 70% af öllum lánum sem hefur voru veitt í fyrra voru verðtryggð lán, að þetta mun enda illa. Á þessu ári eru verðtryggð lán tæp 60%, og ég hef bara beint spurt þessa banka sem ég í tengslum við, eru þið að búast við 60-70% samdrátti í útlánum? Og þeir eru að segja það að miðað við hvernig staðan núna, auðvitað eru þeir að vinna í því að finna lausnir á þessu, en ef að þetta raungerist, að við erum að horfa á þessum árum svona meðaltali 900 til 1000 kaupsamninga mánuði, ef þeir fara niður í 300 til 400, þá þýðir það, og nú verð ég pínu dramatískur, en það þýðir það að byggingageirinn, það verða fjöldagjaldþrot í byggingabransanum, íbúðirnar sem eru í uppbyggingu fara í stopp, afleidd áhrif af því, byggingavöruverslanir, arkitektar, verkfræðingar, iðnaðarmenn munu missa vinnuna sína.
Það mun hafa bein áhrifin í bankakerfið, vanskil, gjaldþrot og fleira. Ef að kaupsamningar fara niður í 300-400 samninga á mánuði, þá þetta niðurstaðan. Hvort sem okkur líkar það betur eða verð, ef að ekkert verður að gert. Og ég persónulega get ekki annað en tekið undir þetta, því að þetta verulega vond staða. Og nú hefur mikið verið talað það, ég talaði náttúrulega við Sigurð Stefánsson á sínum tíma sem náttúrulega hjá Aflvaka og í þróunarverkefnum í Kópavogi, ef ég ekki að fara með fleipur, jú það rétt hjá mér. En hann einmitt var að benda á þetta að það væri komin upp svo staða að ungt fólk væri einfaldlega tekið úr leik, að það hvernig staðan væri og þróunin miðað við forsendurnar þegar við gátum tekið verðtryggð lán var svo að ungt fólk myndi vera, hvað var það? Ég held að aldursbilunum 25 til 49 ára hafi verið að 40% myndi ekki verið í sínu eigin húsnæði. Og þetta náttúrulega algjör kúvending með við það hvernig staðan var hérna áður. Og núna, en þetta að versna ótrúlega hratt. Að kaupa og skipta dekk hefur aldrei verið einfaldara. Drífa.is í samstarfi við fjölda dekkjaverkstæða og alhliða lausn þar sem að þú getur flett upp þínum bíl með því að skrá inn bílnúmerið og keypt dekk í þeim verðflokki sem að hentar þínum bíl best. Nú ef þú ert í vafa dekkjastærðir þá getur þú einnig tekið mynd af dekkjunum þar sem að vefþjónustan staðfestir þetta allt við þig. Þetta kann að hljóma of einfalt til að vera satt en svona þetta nú samt. Einnig boðið upp á sérþjónustu þar sem að dekkjabíllinn kemur upp á dyrum, umfelgar, skiptir dekk og hann jafnvægir stilltur á staðnum. Eins og segið þá hefur þetta aldrei verið einfaldara og nú tíminn eins og við vitum öll. Skelltu þér inn á drífa.is og fundu bestu dekkjaþjónustuna sem hentar þér. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsu sem ekki frá Bæjarins bestu og þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun, farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Þess vegna þessi staða algjörlega, það líka erfitt að meta nákvæmlega hvernig þetta mun koma til með að þróast. Jónas Atli hjá HMS, hann hagfræðingur í HMS, hann var líka í fréttum RÚV í gær og hann sagði og var í rauninni ekki með einhvern veginn svör við spurningunum út af því hann sagði bara það erfitt að meta nákvæmlega hvaða áhrif þetta hefur og það erfitt að meta það hvað hægt að gera í stöðunni nákvæmlega, en það augljóst að eitthvað þurfi að gerast. Hvort að það verði nóg að Seðlabankinn komi til með að lækka vexti, það svona spurningin. En hins vegar að þá byggingarmarkaðurinn þannig að allar svona hraðar breytingar, það ákveðin svona teygju áhrif. Það ótrúlega mikið að þegar eitthvað gerist hratt að þá eru rosalega margir sem að hreyfa sér hratt. Og á byggingarmarkaði að þá það náttúrulega þannig að það miklu líklegra að svona ákveðnir kaupspámenn eða spákaupmenn eru líklegir til þess að sjá ákveðin tækifæri og núna staðan þannig að það erfitt að sjá tækifærin en það aftur á móti einhverjir sem að fara að græða á þessu. Hins vegar ef að húsnæðisuppbygging að fara að staðna og eins og segja að við erum að fara að sjá einhvers konar vanskil og fjöldagjaldþrot að þá erum við bara að tala hagkerfið í heild. Þá erum við að tala það er margir sem að gleyma því að eins og Thomas Sowell fjallar í Housing Boom and Bust að það sem að olli hruninu hér var fyrst og fremst húsnæðiskrísa í Bandaríkjunum. Þar sem að fólk sem hefði átt að vera með miklu lélegra lánshæfismat var látið hafa kjör sem að þeim hefði ekki átt að vera til boða. Þetta olli því náttúrulega að mikið af fólki komist í vanskil og þetta varðað ákveðnum spíral niður á við og ef ég að muna þetta rétt að þá voru það þegar að vanskilin voru komin í 8% að þá hafi þetta farið að kúvendast til verri vegar. Og ég man nú ekki, ég held að verstu lánin fóru niður eða vanskil verstu lánana voru komin í 20% og þið þekkið þetta sem að hafa til dæmis hort á Big Short þar sem voru að endurfjármagna húsnæðislánin með nýjum húsnæðislánum á mismunandi kjörum í gegnum Fannie Mae og Freddie Mac og þetta náttúrulega bjó til þessa bólu þar sem að fólk var að verðmeta fasteignir miklu hærra heldur en að við gerðum hefðu átt að vera. Ég held persónulega
að það sé ekki staðan hér í dag. Einhverjir eru búin að tala um það, allir ef að húsnæðisverð lækkar 20%, að þá myndi það koma til með að vera einhvers konar leiðrétting, en ég bara ekkert svakalega sammála þeirri niðurstöðu. Hafandi sjálfur verið að fjárfesta í húsnæði, að þá geri ég mig grein fyrir því að helstu forsendunar sem að þurfa að liggja fyrir eða vera fyrir hendi þegar ég að fara að fjárfesta í húsnæði það að spyrja mig hvort að meira fjármagn verði í umferð og hvort að laun komi til með að hækka. Og þetta snýst líka bara alltaf það bara af hverju steypa og hefur verið skynsamlegur fjárfestingakostur. Það út af því að þú getur gert ráð fyrir því að meira fjármagn verði í umferð, sem að þýðir það að steypan muni koma til með að hækka í verði. Það náttúrulega eitthvað sem ég fór líka yfir, að þegar að þú búinn að taka þér stöðu með veð í húsi og steypan að hækka, að þá náttúrulega þegar að þú bara að leggja fram 20%, þá græðir þú 5% af þínum 100% ef að húsnæðisverð hækkar. Þannig að það getur líka verið mjög skynsamlegt að taka mikið veð á móti þínu framlagi í gegnum lánastofnun. Hlaðvarpið í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem það fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig enn og aftur fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. Og það verður náttúrulega bara áhugavert að fylgjast með því hvort að húsnæðisverð muni koma til með að lækka. En þá held ég aftur á móti að þessir fyrstu kaupendur sem að við erum oftast að reyna að ýta út á húsnæðismarkaðinn verði ekki endilega þeir sem að munu koma til með að kaupa. Því að ef að húsnæðisverð minnkar 20%, þá hefur það bara alls konar aðrar afleiðingar. Það að segja að það mun hafa afleiðingar á vinnumarkaðinn, það mun hafa afleiðingar á allt sem að við kemur fyrirtækjarekstri, það mun koma til með að hafa áhrif á krónuna og þar fram eftir göttunum. Þannig að ég veit ekki, það eru sumir sem eru rosalega spenntir fyrir því að húsnæðisverð muni koma til með að lækka, en þá ertu með aðrar breytur í föstum skorðum sem að ekki séns að þú getur gert ráð fyrir. Og ef að það einmitt ekki unga fólkið sem að fara að kaupa þessar fasteignir, þá það náttúrulega einhverjir aðrir sem eru í einhverju kaupspámennsku, sem að þýðir það að, eins og ég var að tala um áðan, að ungt fólk fer það bara að eyða peningunum sínum í eitthvað annað. Ég minnir að á ekki þessu viðtali sem ég var að tala um í gær á Sprengisandi, heldur á Sprengisandi á undan því, að Már Volgan Mixa benti mitt á það að neysla fólks, sem að náttúrulega neysla mikil í dag, eins og hefur komið fram í öllum viðmiðum nýlega, en hann benti á það að ef að ungt fólk svona glatar ákveðinni tiltrú á húsnæðismarkaðnum, að þá mun það bara leita í annars konar neyslu. Og við vitum alveg að ungt fólk neytir öðruvísi heldur en bara allir mín kynslóð. Maður að sjá eitthvað á samfélagsmiðlum þar sem að unga fólki að kaupa sér einhver rándýr ræktaföt og einhver svona fáránleika og surfa á Bali og samlega því að vera í einhverju mjög skrýtnu námi og kvarta svo yfir því að fá ekki þak yfir höfuðið þrátt fyrir það að leggja ekki neitt til máluna sjálfur. En þetta mun samt hafa þau áhrif ef að svona versta veg fer, að þetta viðhorf mun bara koma til með að aukast. Það að segja að fólk mun ekki sjá fyrir sér að fýsilegasti kosturinn sé að koma þaki yfir höfuðið. Og þá erum við bara komin í einhver félagslega áhrif, sko. Ég almennt séð bjartsýn, en ég ætla aftur á móti að segja að þetta gæti haft lamandi áhrif á allskins hluti. Og ég held reyndar, svo maður tala þetta í svona víðu samhengi, að þá þurfum við náttúrulega að hætta að tala húsnæði sem mannréttindi. Það alveg búið að bjaga markaðinn þvers og kruss, þar sem að ákveðnir aðilar eiga að hafa sér aðgang að sér húsnæði á sér kjörum, á sér lánakjörum líka. Það að segja bæði verðið og lánin eiga að vera á einhverjum sér kjörum
til þess að eitthvað fólk geti klappað sér á bakið fyrir það að vera að nota pening annarra gegnum lífeyrissjóðina þeirra, fyrir það að hafa komið þaki yfir höfuðið fyrir ákveðna aðila. Maður er til dæmis að sjá Höllu Gunnarsdóttur og aðra koma og klappa sér á bakið fyrir það að hafa búið til húsnæði fyrir eitthvað fólk og svo að skammast í öðrum verktökum sem að náttúrulega er ekki með sama fjármagn í boði, sem að eru að reyna að byggja alla daga, að þeir eru svo vondir út af því að þeir eru ekki óhagnaðardrifnir eins og við. Þrátt fyrir það náttúrulega Halla kemur ekkert að því að byggja þetta. Eina sem að hún gerir er að taka peninga sem hún á að vera ávaxta á sem skynsamlegasta máta, sem örugglega ekki þetta, þegar allir á botni hvolft, til þess að klappa sér á baki og skammast í öðrum fyrir það að vera ekki að byggja jafn ódýrt húsnæði og hún, þrátt fyrir það að fjármagn hefur náttúrulega ekki verið jafn dýrt í mjög langan tíma. Þannig að sko við erum að einhverju leyti, og ég er búin að benda á þetta áður, að eiga samræður á ákveðnum, bara í ákveðnum fáránleika stíl. Reykjavíkurborg á náttúrulega bara að vera að nánast að gefa þessar lóðir. Ég ætla ekki að segja endilega að gefa, en ég ætla samt að segja að hún er að vera að leigja, að gefa selja þær miklu ódýrar. Það á ekki að vera fyrir hendi lóðaskortur í Reykjavík. Það á náttúrulega ekki fyrsta lagi að náttúrulega vera lóðaskortur á Íslandi. En aftur á móti þá er hann fyrir hendi. Og það er líka verið að skammast í, það var ekki einhver listamaður eitthvað sem að mætti í Silfrið og var að tala um það hvað húsnæðismálum væru í mikilli óeiningu, og svo kom náttúrulega ljós að hann og fjölskyldan hans voru með lóðir á Reykjavíkursvæðinu sem voru metnar á 2 milljarða. Menna hvernig komum við okkur í þá stöðu samt bara að fólk muni hafa betra aðgengi að þessum lóðum? Og hvað verður líka þá þær lóðir sem eru nú fyrir hendi eða ekki fyrir hendi út af því að þær eru alltaf dýrar? Af hverju getur fólk haldið í þessar lóðir og sagt við Reykjavíkurborg og aðra, þú þarft að borga þetta mikið fyrir það? Það er út af því að Reykjavíkurborg er náttúrulega líka að selja þetta húsnæði ótrúlega dýrum dómum. Og til hvers er það að gera það? Jú, það er til þess að auka þjónustuna. Finnst þér þjónustuna í Reykjavíkurborg hafa batnað? Finnst þér þú fá betri sorphirðu? Finnst þér að skólamálin séu betri farvegi heldur en að hefur verið? Finnst þér til dæmis að velferðarmálin séu betri? Finnst þér þau ódýrari? Ég get lofað þér því að þau eru ekki ódýrari. Ég vunni á velferðarsviði Reykjavíkurborgar í 16 ár og þau eru ekki ódýrari. Daði Már Kristófersson sagði með Sigmund Davíð í gær að það væri alveg rosalega ómerkilegt af Sigmundi Davíð að vera að tala Reykjavíkurborg og hið opinbera á þessum nótum, því að fólki væri svo mikið að kalla eftir þjónustu. Í fyrsta lagi held ég að fólk sé ekkert svakalega mikið að kalla eftir aukinni þjónustu hins opinbera, út af því að þjónusta hins opinbera er náttúrulega bara alls ekki góð og þegar hún er einkarekin. Hins vegar, að þá finnst mér þetta alveg áhugaverð spurning sem að Daði Már ber fram, og ég myndi svara henni þannig að jú, fólk er vissulega að biðja betri þjónustu, en myndirðu samt ekki þá byrja á því að athuga af hverju það hversu mikið auki fé er fyrir hendi hjá hinu opinbera, og að sama hversu mikið er dælt inn til hins opinbera, að þá verðist þjónustan ekkert batna. Þjónustan verðist nánast verða verri eftir því sem meirum peningum er varið í hið opinbera. Og það er eitthvað sem að mér þykir miklu frekar að við þurfum að vera að athuga, sérstaklega þegar að húsnæðismálin er að verða og að komin á bara hættu slóði langum að segja, að þá ættum við miklu frekar að vera að athuga það af hverju það er. Af hverju er hið opinbera búið að koma okkur í þessa stöðu? Hlaðvarpið er í samstarfi við stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því er Poulsen. Poulsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfallega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Poulsen.is. Ef það er stjarna í framrúðinni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann er tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðinni, Poulsen.is, láttu græja rúðuna strax í dag. Hlaðvarpið er í samstarfi við Happy Hydrate. Steinefni eru orðin mikilvægur þáttur í mínu lífi og ég er ekki einu svona að grínast, ég er að nota þessar vörur í alvörinu. Það er ástæða fyrir því að þessir kassar hérna eru tómir. Nýjungarnar og framþróunin hjá Happy Hydrate er hreint út sagt frábær. Kreatín er samhliða steinefnunum, eitthvað sem að þeir bjóða upp á og ég nota að staðaldri. Eftir að ég byrjaði að nota þessar frábæru vörur að þá líður mér einfallega betri. Ég kem meiri verk og dagurinn verður betri. Dagskammtur af nauðsynlegu vítamínum, engin gervisykur og þú færð þetta í rauninni hvar sem að þú verslar. Þú verður ekki fyrir vonbrigðum ef þú prófar þetta og ég mæli með að þú gerir það strax í dag. Og þetta er ekki út af því að
það er einhverjir verktakar sem að reyna eitthvað að blóðmjólka húsnæðiskaupendur með því að vera hræðilega við þá eða þá fákeppnismarkaði í lánastofnunum. Lánastofnunir eru fjölmargar. Það er hið opinbera sem hefur verið að reyna að bregðast alltaf við vandamálum sem að þau byrjuðu á því að skapa. Það er að segja, hið opinbera býr til eitthvað vandamál sem hefur mjög oft með húsnæðismálin að gera. Þið munið hvernig skipulagsmálin í Reykjavíkurborg voru þegar einhver tók mynd af einhverjum grasblett sem var inni á flötin hans og hann mátti ekki setja aðra spýtu yfir grasflötin því að það var ekki í lagi samkvæmt skipulaginu. Örugglega mjög fyndið mál, en hins vegar er þetta eitthvað sem að bendir á mikla vankanta varðar allt sem að hefur að gera með skipulagsmáli Reykjavíkurborg. Þannig að núna erum við einhvern veginn komin í það ótrúlega stöðu að hagkerfið er að kólna og hagkerfið er að kólna hratt. Þegar að húsnæðismálin koma ofan í þetta og vandræði út á PCC Bakka og vandræði líka varðar einhver ker hjá Norðurál og annað, þá við erum ekki í mjög góðum málum. Ég reyni að vera alltaf mjög hress og skemmtilegur en við erum, ég ætla að segja ykkur að við erum á mjög sérkennilegum stað og ég myndi segja á ákveðnum hættuslóðum. Og ef að húsnæðismarkaðurinn fer að komast í þá stöðu út af þessari ákæru neytendasamtakana það að það hafi verið svindlað á einhverju fólki á einhverju lánaskilyrðum, að þá ef að það kemur þá getur þetta hrint af stað einhverju sem mjög erfitt að bregðast við. Hið opinbera þarf náttúrulega bara að fara að rífa sig í gang. Ég sé að gera kaupsamninga fyrir, ekki kaupsamninga, ég sé nokkra kaupsamninga en ég sé leigusamninga fyrir nokkra leigusala. Og það annað í þessu líka sem hefur að gera með MyIgloo sem komið í samstarf núna við HMS og þar því laumað inn. Ég veit ekki á hverju þar allir að endurgera kaupsamningana sína til að skráða á og þetta var náttúrulega eitthvað sem Sigurður Ingi talaði á sínum tíma og það snýst það að koma öllum og vera með alltaf leigusamninga að skrásetta og núna eru flestir að reyna að ýta á eftir því að leigusalar skrái inn sína samninga, hvort það hafa að gera með bætur eða eitthvað annað, ég gerir mér ekki alveg fyllilega grein fyrir því, en þá þeir aftur á móti farin að ýta á leigusala að samþykja það að vera með 6 mánaða uppsagnarfrest. Vanalega hefur þetta verið 3, þar að segja að þín trygging fyrir þessum síðustu mánuðum ef að þú bara hverfur og þar að leiðandi þá þetta oftast mánuður pluss 2 og þú þá borgar fyrsta mánuðin og ert með 2 í tryggingu ef að þú skildir bara láta þig hverfa. En núna þetta orðið þannig að tryggingin eiginlega svo sama en þú þarft að vera með 6 mánaða uppsagnarfrest. Þannig að það eru 3 mánuðir sem að leigusalarnir þurfa að taka á sig í ákveðinni óvissu. Og þetta náttúrulega tryggingin líka til þess að greiða upp ef kemur í ljós að leigjandinn olli einhverjum skemmdum á húsnæðinu. En þetta eitt annað þar sem að hið opinbera að skipta sér af því hvernig ég að gera samning við aðra aðila og mun bara leiða til þess að leigusalar verði ólíklegri til þess að veita húsnæði sitt í leigu. Það er endalaust af einhverju svona. Núna líka séreignarsparnaðurinn, hann hafa að banna hann, samsköttun það að banna hana. Þetta mun koma til með að fólk sem að annars hefði meira fé á milli handana til þess að takast á við fyrirsjáanlega erfiðleika í hagkerfinu. Það á að núna að banna fólki að nota séreignarsparnaðinn til þess að greiða ofan í lán sem að þeir eru búin að taka. Það endalaust af einhverju svona sem að og ég meina, ég hef reyndar fjallað það áður að séreignarsparnaðurinn var svona svolítið sérkennilegt úrræði og fyrir svona sér fólk, en þetta í alvöru talað tíminn til þess að vera að grípa til einhverja svona? Já, ég veit ekki hvort að sé, kannski þetta, þið munið kannski eftir þessu þegar VG var að tala húsnæðismál mikið. Þá var talað mikið birtuskilyrði og það var líka talað það að það væri svona svolítið torkennileg og skrítin umræða séreignarstefnuna og ég man að Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn voru einhvern veginn einu flokkarnir sem voru svona virkilega að tala fyrir séreignarstefnunni á sínum tíma, voru mjög mikið að tala það hvað það væri mikilvægt að séreignarstefnuna væri fyrir hendi og ef við förum aðeins og komum aðeins ofan í orðaræðu greinum þetta eins og heitir í fræðunum, að þá það að tala gegn séreignarstefnunni náttúrulega að segja
að það sem að foreldrar þínir, afiðin og amma nutu, eitthvað sem að þú átt ekki að njóta. Það er að segja að það að tala gegn séreignarstefnunni að segja við ungt fólk að þú eigir ekki að eignast þitt eigið húsnæði. Það er það sem við erum raunverulega að segja. Hlaðvarp í samstarfi við heitirpottar.is, hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn, þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta og uppsetningum all land og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa, þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það ekki hægt að setja verðmiða á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni og því mikilvægt að huga að báðu og það nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni, þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fosshálsi 13 en þar opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is græja þetta fyrir þig. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem að veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim alvöru bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá lætur þú gera þetta almennilega og það nákvæmlega sem alvöru bón gerir. Ferð með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á alvöru bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Og þegar við erum komið með fyrstu kaupendur í ákveðin krappan dans varðar allt hagkerfið, að þá verður það hræðileg skilaboð að segja við fólk, já nei, þú átt ekki að eiga þitt eigið húsnæði, þú átt að vera leigjandi út af því að séreignarstefnan eitthvað sem er hræðilegur hlutur. Þetta eitthvað sem þarf að komast miklu meira á dagskrá þegar fólk að tala gegn séreignarstefnunni. Bara að við erum þá að segja við fólk sem núna lifandi að þið eigið að vera leigjendur. Og hvað þýðir það að vera leigjendur? Það þýðir að einhver annar eigir húsnæði. Þetta ekki góð skilaboð. Og eins og segi, ég á húsnæði sjálfur og ég að tala gegn mínum eigin hagsmunum. Ég meina, þrátt fyrir það að húsnæðisverð myndi koma til með að lækka tímabundið, hvaða afleiðingar myndi það hafa? Jú, það myndi hafa þær afleiðingar að kjarasamningar fara einhvern veginn í höng. Það eru náttúrulega ákveðnir aðilar sem hafa komið að þessum kjarasamningum eins og BSRB og aðrir sem hafa bara einhvern veginn talað það að vera með aðra löppina út. Sigga Magga hjá samtökum atvinnulífsins hefur talað það að það eru mjög hræðilegar hugleiðingar að vera einhvern veginn alltaf að vera að pæla í því hvenær kjarasamningar eru brostnir. En aftur á móti þá vitum við alveg hvaða afleiðingar þetta myndi koma til með að hafa út af því að húsnæðismálin myndi valda því að kjarasamningar eru brostnir og þá myndi BSRB, VR og fleiri segja já nei við þurfum að semja upp á nýtt, þá eru hækkaðar allar krónutölur og við munum sparka þessari dollu undan okkur. Húsnæðisverð mun þá koma til með að hækka og þá verðum við komin aftur á kjarasamningsborðinu talandi það að við þurfum að hækka krónutölur út af því að við erum alltaf að eltast við húsnæðisverðið sem að hækkar alltaf út af kjarasamningum. En á þessari bjartsýnis spáræðu ætla ég að segja þetta gott. Drífa.is, alvörubón, fiskhúsið.is, bæjarins bestu pilsur, Happy Hydrate, Pálsson fasteignasala.is, Pólsen bílrúðuskipti og heitirpottar.is, Pardus.is að sjálfsögðu ef þú vilt fá þennan þátt á undan öðrum og án auglýsinga. Það skemmtilegra að hlusta á þetta án auglýsinga þrátt fyrir það að allir mínu samstarfsaðilar séu alveg yndislegir. Ég alveg sérstaklega ánægð með þá. Eins og ég sagt nú við ykkur áður að ef að þið eru ánægð með þetta hlaðvarp þá megið þið endilega líka versla við þessi fyrirtæki og segja að þið séu komin þarna fyrir tilstillið þessa hlaðvarps því að það hjálpar mér líka. Þeir eru búin að vera mjög diggir samstarfsaðilar. Ég alveg búin að hafa ótrúlega góða reynslu af því að vera með samstarfsaðila og eitthvað sem ég náttúrulega hef rætt við þá sem hafa hlustað á mig lengi. Ég hafði miklar áhyggjur af þessu til að byrja með en þetta búið að vera mjög jákvætt alveg eins og þessi þáttur. En segjum þetta gott í dag. Takk aðeinslega fyrir að hlusta og þangað til næst.